Pa análisis i opinion. Entrevista ku. Pa informá bo den tur tópiko. Entrevista ku. Ophetividat ta nos mishon i nos vishon. Entrevista ku. Polítika, farándula, aktualidat. Entrevista ku. Honrando bo konfiansa. Entrevista ku. Di tur un poko. Sonan felis anochi, felis anochi, felis anochi aki na Hulanda y un bon tardi aya na Kòrsou. Mi ta ei, mi ta tras di kortina, stand by un rato asina aki. Awe ta djarason kuater di ougùstus. Nos ta bai kòmbersá awe ku señora Nihaira Leona, direktora di dos. Ami ta bezig tras kortina akinan, mi ta bezig ku cross posting, mi ta bezig ta manda e programanan den nos diferente Appgroepnan ku bon nos ta maneha un kantidat di appgroep, anto e broadcast channel di app di mas grandi ku tin bou di abla papiamentu nos ta maneh'é pa medio di nos amigonan di Tur Un Poko, 20805 followers den e kos ku mi no ta wega den un channel so. Anto ainda mas nos tin Un, dos, tres, kuater, sinku grupo mas. Mas di mi wak konta ku status yo konan. Esaki tin 1023, e otro ki tin 1016, esaki tin 1022. Pasobra 1025 ta max ku bo por yega. Ke men di bo komprende esaki tambe tin mil i kiko aki. Asina nos ta sigui ke men nos ta maneha sinku diferente App group, un app channel, anto mi tin un app group mas di nos hendenan aki na Hulanda tambe. Si bo tambe ke ta den esun di Hulanda, manda un mensahe bo numero di telefòn, mi tin kaba den, modo ku bo ta risibí e programanan. Anto loke ta importante tambe pa bo follow tur e of e channel di di tur un poko asina y bo por haña mas informacion posibel. Mi ta cla, mi ta cla di link tur cos cu otro, dus mi ta bay yama bon bini na mi invitado. Um, un dia calor aki na bo, hopi calor mes mes na Hulanda, pero no stay. Feliz anochi pa bo cu ta na Hulanda y un bon tardi pa esnan na Kòrsou. Permití mi dal mi kamera un limpiá ora mi. Mi djis dal e kamera aki limpiá, suma mira ke ta wazig. Um, awor si, bo ta mira diferensha si. Um, si, manera mi a bisa un kalor inmensamente grandi na Hulanda awe trobe. Anke awa ta pendiente pa kai un bei, ami wak kon a para. So awa mester la kai un poko, pero mi sa kon ta para ku esaki awe. Anto, um, Na Kòrsou tambe m'a komprendé ku ta kalor. Por sierto papia di kalor, nan a djue kalor den fakansi ku no ta durante dianan di skol. Pero nos tin huntu ku nos direktora di dos, señora Leona kon ta bai ku bo? Bon, bon nochi pa bosnan, i mes bon tardi pa nos, tur kos ta bon i danki pa e invitashon. Sí, m'a invitá bo pasobra manera m'a bisa bo mi ke kòmbersá un tiki riba enseñansa, mi ke enfoká un tiki riba nos enseñansa promé ku skol kuminsá. Mi tin binti piko òf no, sí, binti piko aña den media, anto semper bai tin sierto tema, mi ta mi splika bo un rato kon Kòrsou ta funshoná den den komunikashon. Den eind desèmber nos a kuminsá diskutí riba ruta di karnaval. Men tur loke ta rondó e karnaval, ruta di karnaval, esei nos ta diskutí na eind desèmber, drenta yanüari, nos ta kohe un pida festival di tumba, di mes despues di tumba nos ta kontentu ku esaki, nos ta kontentu ku esaya, den dia di karnaval tin ku bin e notisia over di trekkernan ku no keur, ku si a keur, ku tur e kosnan ei, despues nos ta pasa bai Ora ku karnaval pasa nos ta pasa pa kuaresma, kuaresma ta kana, tur hende ta hunga bon mucha, hunga santu, tap, nos ta bai tin kontrol di trafiko Bièrnè Santu standaard na banda bou na Kòrsou. Ke mei koi tur aña tene, polis ta anunsi'é, tur aña nos ta kada kai aden. Ora nos pasa esei, nos ta bai kai den fakansi, un dje diskushonnan tempu ku ama kuminsá den den periodo di skol tabata uniform di skol. Mi ta te asta kòrda awor aki eks miembro di Konseho Insular Francis Marchena tabata un ku a manda un komunikado tempu ei riba uniform di skol binti or p'e empesá mi ta traha na extra. Esei a manera menga un tiki ora ku a bai sentralisá e bendementu di uniformnan, pero di mes a bin tambe material pa skol. Tambe ta diskushon standaard, net den por di vakansi ku den vakansi nos ta diskutié. Meskos tambe e kantidat di dosentenan ku nos tin, ku nos falta, tambe nos ta diskutí den e periodonan ei. Despues bo ta kuminsá aña eskolar ku su krekechenan, ministernan òf mandatarionan, na tempu ta diputadonan ta bai skolnan. Mi ta kòrda ora ku nan a kambia di e enseñansa ku nos a tin bida skol di fundeshi, e señor ku ta diputado a bai ku hèlm riba kabes, ku matin, ku masha show, un skol den den Santa Maria patras, den Heinche Kooley, e tempu ei bai. Nos a pasa e periodo ei, nos ta kai den herfstvakantie, ta bini den notisia tambe standaard, ku mester kòrda mayornan ku ku no por bai afó asina asina promé ku skol terminá. Despues bo ta pasa e bida ei, bo ta kuminsá diskutí riba riba kame ku ei Tambú ku aginaldos den december. Nos tin un ciclo di noticia ku ta standaard. Ora bo tin hopi den prensa, bo sa ke ta asina ei, paso en ta cambia. Awor ama dicidi awor aki ku net den porta di aña escolar tog mi ke dedica di un par di programa di enseñansa, paso mi ta kere ku tin hopi kos ta bay bon den enseñansa, pero nos ta wak hopi bia e kosnan ku ta bay menos bon, pero den mes susea nos mester papia riba retonan tambe. Anto mi kere check abo pa nos kuminsá. Um, kiko ta e kosa ku bo ta konsiderá ku ta bai hopi bon den enseñansa? Kiko ta bai yendo hopi bon? Loke nan ku ta bai hopi bon ta diferente um, inovashon ku ta tumando lugá. Di mes nos tin e trayektonan di digitalisashon ku ta kanando, di mes um, kisas no ku e speed manera ku ta kustumbrá na Oropa, pero tòg tin algun adelanto. Um, den e sentido ku awor aki tin sistemanan kaminda bo por registrá um, um, informashon di e alumno, anto ku semper bo por bai bèk, men e ta menos, e ta digitalisá, laga nos bisa. Loke mas tambe ku ta bai bon ta um, konsientisashon di um, dosentenan rònt di nesesidatnan soshal emoshonal di muchanan. Sí. Um, kiko mas ta bai bon, di mes awor aki tin diferente trayekto ku ta kana for di uh, Ministerio di Enseñansa tambe, kaminda ku ta tratando di mira e salario di dosentenan, mm -hmm. pero tambe e parti di kon ta finansiá enseñansa, ke men pa wak e, e VMV-stelsel, laga nos bisa e sistema di um, mm -hmm. di verantwoording um, ku tin. Um, kaminda ku esei tambe awor aki ta bou di un loop pa mira wak kiko por kambia i kiko por drecha pa ku finansiamentu. Ker men asina i tin diferente desaroyonan tòg ta tuma lugá um, den enseñansa ku bo ta bisa ta kosnan positivo. Sí. Um, e kosnan positivo aki ta kosnan ku nos ta nos ta para ketu durante aña eskolar paso hopi bia ora ku kai den notisia na skol ta bringamentu di muchanan ta um, sierto ku otro kos ta tuma lugá den ku skol. Pero e kosnan ku ta bai bon aki nos ta duna nan sufisiente atenshon segun bo? Di mes um, nos tur bia, paso notisia ta loke ku ta sorprende hende, notisia hopi bia ta loke ku um, ta un poko negativo, ke men esun positivo hopi bia no ta haña su plataforma den notisia. Um, pero mi ta kere na momento ku bo ta traha ku bo organisashon, anto ku bo stipulá metanan pa bo mes i pa bo organisashon, anto bo bai bèk na fin di aña eskolar pa mira kon a bai ku e metanan ku bo a pone na promé, ke men ora ku aña eskolar a kuminsá, òf kon a bai ku metanan, pasobra por ehèmpel awor aki ami ta a kabi a hasi dos aña na dos, um, ta tin metanan ku mi ta tin na momento ku mi a drenta na dos, pero bo ta bai wak tambe mira, hey, kiko mi a logra, kiko ta stapnan ku a bai bon, kiko ta retonan ku a bini, anto di e forma ei, aunke ku por ta un plataforma sosial òf um, notisia no ta kue e um, notisia positivo, abo sí por hasiel un, un notisia positivo pa bo mes i pa bo organisashon. Sí, sí. Bo sa, bo sa ki mi ta sinti hopi falta di dje den, den sopi di notisia kombiná ku enseñansa, mas konekshon entre prensa i enseñansa na Kòrsou. Si mi wak bon atrobe, mi ama, ama kuminsá komo reportero polisial, dus mi bai un pòrti skol ta kos robes tabata tin. Pero den mes osea, mi tabata tin basta bon kontakto, por ehèmpel tempu e direktor di FEFEK, um, algun otro skolnan su direktor, ke mi ora tin kosnan bon tambe, prensa tambe mi yamada bisa, ey, tin tal kos a pasa aki na òf na awendia nan mes ta saka un potret manda un relato. Tin un skol mi sa sigur ku ta manda por ehèmpel relatonan kon ora tin ekskursionan di skolnan, un otro mas mi sa mira ku kushinamentu na skol. E kosnan ku tòg bo ta duna un otro balansa, un otro struktura den enseñansa. Por ta ta algu ku nos tin ku bai apliká mas den sistema di enseñansa, bo ta kere? Sí, tin biaha ta bin den notisia sí. Por ehèmpel, nos tabata tin últimamente selebrashon di um, dia di MCPR, esei a keda kubrí pa prensa. Tin um, nos tabata tin tambe huntu ku ministerio esaki tabata hasi um, e mini konferensia tokante di desaroyonan ku tabata tin den enseñansa, esei ta un tres siman pasá. Um, tambe keda bon a kubrí. Kier men sí, tin espasio pa e notisianan positivo, pero tin bianan ta keda chikitu, um, òf den e positivo ei ta wak tòg e punto um, krítiko, laga nos bisa. Pero tin espasio, pero naturalmente ora un kos malu sosodé, esei ta haña mas kobertura. Sí, sí. Pa bisa hoy di VNV stelsels, kambionan ku tin den dje, etcetera, ku boso ta implementando. Um, Kon importante kos aki ta pa enseñansa den su totalidat? Ya, e ta hopi importante pasobra di mes nos sa ku ta finansiamentu ta determiná kiko bo por hasi si òf no. Na mi wak meneer Kratz tin bon informashon tokante kiko e VNV-stelsel ta òf mi tin ku splika? Splika mi. Splika mi, si. Ok, mi por, mi por splika. E VNV-stelsel of e sistema di bekostiging, manera nos ta yama, di finansiamentu di enseñansa, ta indiká pa diferente tipo di enseñansa kon bo ta haña sèn of kon bo ta haña kobertura pa loke ta pone e personanan ku ta trata e personanan ku por ta den skol. E VNV ta bisa bo, ok, den un klas bo tin mag tin Si ta skol spesial, bo tin mag tin entre ocho ku dieseis mucha den un klas. Pa kada dieseis mucha bo ta haña kobertura di personal pa ke men sèn pa un dosente. Bo ta haña tambe ku bo tin mag tin un direktor pa skol spesial, por ehèmpel, no adjunct directeur, no konsèrge. Ke men eigenlik e sistema ta duna bo presis Kiko bo tin mag di tin den kua skol, anto dependiendo di e tipo di skol, anto si bo por tin interne begeleider pa kuantu ora, si bo tin schoolmaatschappelijk werker pa kuantu ora, dependiendo di kuantu mucha bo tin. Anto esakinan ta mará na nos enseñansa liber. Anto den e ideanan tambe ta pone kuantu kobertura bo ta haña, por ehèmpel, pa awa, elektrisidat, pa mantenshon di bo edifisio. Kementa e sistema ku ta ku ta Deskribí kiko bo por hasi riba e parti finansiero, anto tambe kuantu sèn bo ta risibí di gobièrnu, anto gran parti di e finansiamentu ta basá riba e kantidat di muchanan ku bo tin. Muchanan, si, si. Anto esei ta un dje kosnan ku gobièrnu tin diskushon riba dje, pasobra mas mucha bo tin, mas sèn bo ta haña. Awor, ki, ki, ki influensia tin riba kalidat di enseñansa? Bo mester di e kantidat di mucha ei pa bo por yega na fondo pa bo por lanta bo kalidat di enseñansa tambe òf pais ta draai di tal forma ku nos ta balansá e kalidat tòg? Esei ta un hopi bon pregunta, pasobra tur skol, sin importá kua direktiva òf di unda e mucha ta bini, den ki bario e skol ta, e sistema di finansiamentu ta meskos, e ta diferensiá solamente pa e tipo di skol. Naturalmente e ora bo ta haña bo ku reto pasobra tin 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 barionan òf tin skolnan ku tin mester di mas sosten, por ehèmpel di trahadó sosial òf di remedial teacher, di interne begeleider, guiadó interno. Pa motibu di e karakterístikanan di di kas, kaminda ku por ta un mayor no t'ei pa sostené e e yu pasobra e yu ta traha òf kaminda ku bo òf e mayor ta traha òf skolnan kaminda ku nos tin hopi mucha ku un background imigrante. Ke men kada populashon di skol hopi bia ta pidi un otro tipo di sosten, pero awor aki nos sistema ta basá riba igualdat. Anto igualdat den e término di tur hende ta haña mesun kos i no nesesariamente riba igualdat basá riba equity ku ta tin kaminda bo tin ku duna un tiki mas pasobra e skol òf e muchanan ta bini for di un otro punto di salida. Kier men ya e sistema di finansiamentu ta sigurá si ku tur skol tin e básiko ku nan ku nan por haña òf ku nan tin mester Of laga nos bisa tur skol tin un baseline. Um, pero ya, con, si, e ta yega pa, pa cada skol, esei ta e, e punto di... Pero como, como esun responsabel pa skolnan públiko, skolnan di gobièrnu, um, abo lo bisa lo bo keda mester papia riba cambio di sistema aki pa por ta, manera bo a menciona awoy, tin, tin skol tin mester un remedial teacher, pero tin otro skol tin mester un interne begeleider so, por ehempel. Pero Bo sa tipo di konan ei por ta, no ta tur skol ta mesun kos. Abo ta kere ku mester bai traha mas tantu riba maatwerk? Esei nos ta hasiendo, ke men nos ministerio awor aki, di mes komo Servisio pa Skolnan Públiko nos ta parti di nos ministerio, pero UOW, ku ta e parti di uitvoering di onderwijs en wetenschap, ta bezig ta reformá e VMV-stelsel aki. Anto nos ta bayendo den un direkshon mas bien di si ta lump sum e ta bai bira, ke men ku si direktivanan di skol ta haña un montante ku nan por repartí manera nan ke òf manera ku nan ta haña ku nan direktiva di skol tin mester, kier men ta den e direkshon i nos ta bayendo. Anto awor aki naturalmente ku e sistema ku tin awor aki, loke ku bo ta trata di hasi ta pone bo hendenan mas mihó posibel repartí riba e diferente skolnan ke ta bai saliendo for di e punto di salida di igualdat, pero tòg bo ta wak Kon bo por ahustá pa kaminda ku tin mester di mas, kaminda tin mas mester di mas sosten, tòg por haña e sosten. Ora bo yaba ku un skol, por ehèmpel, ku hopi mucha ku bisa ku ta tin ku ta bini for di otro paisnan, muchanan inmigrantenan, esaki ta eksigí tambe mas otro òf otro tipo di dosente pa e skol aki e ta exigi tambe mas financiamento por ehempel pa e skol aki? Bon, e VNV stelsel ta duna otro financiamento na e skol aki kaba, pasobra nos tin springplank. Anto springplank ta e skol spesial pa muchanan ku ta bini for di eksterior, anto ku ainda no ta dominá e papiamentu ku e hulandes. Kier men e skol aki ta diseñá pa por yuda e muchanan aki mas lié pa asina nan por drenta den e sistema regular. Pues einanan nos tin docentenan cu ta otro for di otro docentenan, men e docentenan cu ta traha den e sistema y ta docentenan cu bon conocemento di con bo por pasa informacion tocante di idioma mas efectivamente na muchanan cu no ta domina e idioma. Anto hopi bia einanan nos ta traha cu docentenan cu por duna mas cu un materia. Pues ta den enseñansa avansa e ta, pero bo ta haña un docente ora ku ta duna por ehèmpel aritmétika, e ta duna hulandes, e ta duna papiamentu òf e ta duna hende i komunidat. Kier men kaminda ku e mucha tin un kara ku e ta mira mayoria di bia di tempu, pero kaminda tambe ku e enseñansa di idioma ta kore den tur e materianan ku e mucha ta haña. Ke men si bo ta duna un enseñansa adaptá na e muchanan ku tin otro nesesidat. Bo a usa palabra awe hende i komunidat. Komunidat, si. El a fala op mesora serka mi, maskapij en leer. Nos ta nos ta dirigiendo nos enseñansa den nos idioma materno òf ainda e ta gran parti na hulandes? Hende i komunidat? Òf enseñansa den su totalidat? E ta dependé di e nivel di enseñansa. Por ehèmpel, nos skolnan spesial ta práktikamente na papiamentu. Nos tin un skol di fundeshi tambe ku ta kompletamente na papiamentu. E otro skolnan tin un sistema kombiná di papiamentu ku hulandes. Ora bo bai na skol avansá, bo ta haña AGO, ku ta e praktijkonderwijs ku tin na Hulanda, ta na papiamentu, ke manera bo ta haña hende i komunidat. Anto den VSBO, ku ta VMBO na Hulanda, bo anto ku havo VWO bo ta haña e materianan mas tantu na hulandes. Pero atrobe ta depende un poko di e populashon di e skol, pasobra tin skolnan tambe ku ta hulandes, pero tòg aki aya dosentenan tin ku hasi uso tòg di e papiamentu pa asina por traspasá e informashon mas mihó posibel na e muchanan. Ya, ya, ya. E ta interesante pa sa esaki pasobra nos tin un par di aña kaba ta papiando over di idioma di instrukshon. Mi ta te asta riska bisa bo ku dia ku señora Irene Dick a bira minister pa Pueblo Soberano ta den e gobierno di 2012 pa 2016, mi ta tin e prome entrevista ku ne na Porta di Forti, mi ta kòrda, pa televishon e tempu ei. Anto e ta un esnan ku a bisa mi ku nos tin ku ban kuminsá pensa na duna lès na ingles. Anto mi ta wak bèk riba mi yòngu a kabe drenta hoy, mi tin diesocho aña awe, pero for di e tempu ei e ta komuniká mihó na ingles ku na papiamentu òf na hulandes. E ta te hasta nos a bin saka afó ku e ta pensa na ingles, fortal hulandes, kawe papiamentu. Pero si e lansa na Kòrsou, numa e mundu digital aki a robes su sistema kompleto. Dus, for di e tempu ei ami sigur mi tin tipo di programanan kaminda ta trata enseñansa, mi ta puntra, okey, Ki dia nos ta hasi un eskoho? Pasobra e diskushon ei ta keda bin kada bes, kada bes, kada bes. Ki dia nos ta hasi un eskoho? Kon nos ta hasié konkretamente? Kiko ta kumbiní nos muchanan konkretamente? Pasobra bo ta haña e grupo tambe ku ta bisa bo, No, mester duna enseñansa den idioma materno, pasobra asina un hende por komprendé kos mihó. Pero, dado momento, segun ami, nos ta den, nos ta den un limbo ainda. Mi sa ku mi ta mir'é robes. Eigenlijk no tin un one size fits all den e asuntu di idioma di instrukshon ku enseñansa. Pasobra, laga nos bisa si bo ta biba den un un ambiente monolingual, esta ku ta un idioma ta dominante den bo komunidat, e ta lógiko ku bo ta skohe pa un sierto idioma komo bo idioma di instrukshon. Pero e bunita, e rikesa di Kòrsou ta ku nos ta multilingual i multikultural. Esei ta nifiká ku loke ku ta sirbi un sierto grupo òf un sierto mucha no nesesariamente ta sirbi e otro mucha den e mesun komunidat. Bo por imaginá bo ku si bo tin un famia, mi ta bisa famia A, ta konsistí di un mama yu di Kòrsou, un tata hulandes, e yunan ku a nase na Hulanda i a bin biba Kòrsou. Anto bo tin famia B ku ta konsistí di e mama i e tata ku nunka no a sali for Kòrsou, anto ku ta papia papiamentu na kas. I bo tin famia C ku ta di mayornan ku a bini for di Venezuela ku e yu ku a nase na Kòrsou. Ta tres situashon kompletamente diferente ke men nos no por bai bisa ku hey e enseñansa kompletamente na hulandes ta sirbi tur e tres famianan òf e yunan di e tres famianan mesun bon. Kier men e rikesa ku nos tin ku ta e multilingualismo i e multikulturalismo ta eksigí ku bo mester tin e variedat ei pa bo por sirbi diferente grupo bon. Anto einan bo ta bai bira, bo ta yega na e mesun punto ku nos a nos a papia di dje awor di e finansiamentu, si bo ta papia di igualdat, ke men tur hende mester haña mesun kos, òf bo ta papia di equity, kaminda bo ta ofresé algu ku tur hende por yega na desaroyá mesun kos. Ke men Pa bai bek riba bo pregunta, mi no ta kere ku ta un idioma òf ta un sistema por sirbi nos pais mihó, pero sí e variedat di sistemanan for di kua mayornan por skohe, pero esei ta hiba kuné tambe ku bo mester konsientisá mayornan sí riba kua modelo ta sirbi nan yu mihó. Awor nos tin e espasio finansiero vanuit schoolbestuurnan pa por finansiá un pensamentu asina aki, wak kua modelo ta sirbi kua mucha mion òf dor di nos situashon finansiero nos mester tin algu strak bisa oke den esaki nos tin ku purba na reil en zeil kuné. Ami ta bisa semper finansas no ta e problema di mas grandi, alokashon di finansas ta esei ta e kos. Kier men bo tin un sierto kantidat pa bo traha kuné, Bo sa kiko ta bo finansiamentu, bo tin ku wak e situashon ku bo ta den dje, anto disidí unda bo ta bai hinka e sèn pa kua tipo di modelo. Pasobra ya kaba na Kòrsou nos tin for di 2002 nos tin diferente modelo di enseñansa den nos sistema. Kaminda ku bo tin skolnan kompletamente na papiamentu, Bo tin skolnan na papiamentu, kuminsá di alfabetisashon na papiamentu, sigui pa hulandes. Bo tin skolnan ku ta kuminsá trempan ku esei i lat ku esei, i bo tin skolnan kompletamente na hulandes. Naturalmente si bo skohe pa un modelo kompletamente na hulandes, e ta hasié un tiki mas fásil pa bo, pasobra bo tin mas eskoho pa loke ta trata material. Pasobra si ta één op één hulandes bo ta traha, Bo por bai den kalke catalogus di kualke uitgeverij di Hulanda, anto bo por skohe e material. Na momento ku bo skohe pa e papiamentu komo idioma di instrukshon, esei ta pidi algu diferente di e skol. E ta pidi algu diferente di e dosente. Hopi bia e dosentenan na un skol kompletamente na papiamentu tin ku traha material, nan tin ku ta mas kreativo pa e mucha por haña loke ku esun na hulandes ta haña direktamente for di un buki kumprá pa e haña di un otro forma den e skol. Anto esaki no ta pasó e no tin material, pero pasó e desaroyo di e parti di papiamentu den enseñansa a para na un sierto dado, un dado momento. Anto e ora bo tin ku hasi uso di bo fondonan ku bo tin, kisas no pa kumpra buki, pero pa traha material. Kier men einanan bo ta yega na e alokashon di bo fondonan, kier men kon bo ta usa e fondo pa por sostené anto bo por sigui desaroyá diferente tipo di enseñansa. Sama a bisa bo mayor, bo tin un tiki mas pa mi paso e conversacion ta bira un tiki interesante, mi ke bai mi ke bai un tiki mas aden ku bo. Anto te ainda mi ta mi ta anto mi ta gusta paso nos ta den contenido di di eigenlijk di les ainda no. Un dje kosnan ku pa mi ta mi ta lamenta hopi ku mi no ta mira ta haña su lugá den enseñansa na Kòrsou, anto di mes ami ku ta atendé ku di polítika, bo por wak bèk un ratu for di e gritonan ku a bini den polítika, defuntu Wiels, defuntu Cordoba, Ex parlamentario Gazan Danawi ta esnan ku a grita hopi riba esaki, señora Gisela McWilliam tambe a grita hopi riba esaki ta e e vaknan di komo ta yama nan e e e gym, músika, e aktividatnan despues di skol, kon nos ta ku esakinan? Mi ta bai kue un ehèmpel pa bo hopi bon òf pa pa ami tok esei bai chistoso pero mi mi ta keda usa esaki. Dos siman pasá you know, nos tur a bati man òf ta siman pasá pa Andruw Jones ka drenta Salon di Fama. Den añanan nobenta nos tabata bai skol huntu na Sint Paulus College. Anto mi tanta tabata nos hoofd di skol, mevrouw Delanoy. Mi no por olbida nunka mas Numa mi ta tin hopi kabei den mi, no sin barba. Kon nos ta para banda di otro, ami, Andrew, Ivonon Coffie, ku tambe un beisbòl na Merka, ku difunto Tito Jansen, nos ku segun mi Nico tambe ta den idea. Nos ta para huntu den den kantor, pasobra nos tur a keda sin traha huiswerk. Anto nos tin un esküs. E úniko hòmber ku a bisa e kos manera e ta, juffrouw mi no a traha huiswerk pasobra mi tin un benga beisbòl, tabata Andrew. Anto awe nos a mira unda el a yega ku su deporte. Tabata un gai foi chikitu disipliná ku su deporte. Anto tabata un skol, no pasobra mi tanta tabata na kabes, Juffrouw Zimmerman por sierto ku a tuma over despues hasi aña awe, òf no hasi aña ayera pasobra e programa aki ta grabá shanan. El hasi aña René Zimmerman. Pero tabata un skol ku ta duna nos masha hopi espasio mes pa deporte. Ama tènis, djes pico aña den mi bida, un nivel basta bon. Nos a tin, m'a menshoná nòmbernan ei, Ivo yega Merka, Nico ta coach grandi di beisbòl, Andrew yega Merka, Coco Balentin a yega Merka, asina mi por sigui menshoná mas. Pero e skol tabata duna espasio tur djabièrnè, wega di vòli, wega di basket, gym tabata sagrado pa nos na skol, e mini olimpiada e tempu ei, e tempu ei Sint Paulus no por keda sin partisipá, vijf campus no por keda sin partisipá. Ke men ta kosnan ku bo ta bisa, nos a taña espasio pa desaroyá den deporte. Despues por ta bai hasi otro kos en bes sigui hasi deporte. Pero kon ta kuné den skolnan awor aki? Tantu deporte, muzik. Aki na Hulanda mi ta traha un trabou kaminda ku mi ta bai skolnan hopi. Anto mi ta un aña i piko pasá mi a manda pa sigur mi ta parlamentario Doran kon mi a yega den gewoon den un plenchi di skol haña mesanan grandi, mesa grandi traha ku ta bòchi di dam ku skak pa muchanan por hunga. Ma yega manda pa minister saka un portret den un lobby di skol, den den gang di skol, biblioteek einan. Manera bo drenta bo ta dal den biblioteek, pero den biblioteek tin kuarta, tin kitara, tin konga, tur e kosnan ei. Anto nos skolnan ta habrí pa yega òf nos skolnan ta bai den e direkshon aki tambe òf si e ta importante überhaupt? Sí, mi por, meneer Kratz ke pa mi kontestá e pregunta pa nos skolnan en general òf pa skolnan di dos? Nami general, nami, nami general. Bo por ta si bo tin ku bai un tiki mas diep den lokual ku bosnan ta hasi spesífikamente tambe. Ya, generalmente tin hopi diferensia entre skolnan. Anto tin hopi diferensia entre direktivanan di skol. Ke men kisas bo por haña e situashon kaminda ku bo ta haña e dambòrdnan grandi abou pintá ku e dam stenennan grandi sí na un skol, pero na otro skolnan kisas nan no tin fondo pa hasi esei. Ke men E situashon ta diferensiá hopi pa entre e skolnan i direktivanan di skol. Por ehèmpel, bo tin si diferente inisiativa ku ta skolnan amplio òf brede scholen, manera nan ta bisa na Hulanda. Anto esei tin diferente direktiva di skol ta karg'é. Huntu ku nos sektor di kultura ku deporte, tambe bo tin e parti di Fundep ku ta despues skol, akogida, kaminda nan ta hasi kosnan ku e muchanan. Aktualmente nos mes for di aña pasá nos tin skolnan amplio tambe ku ta kai bou di nos responsabilidat. Anto den e skolnan amplio nos ta trata òf ya e muchanan tur na tur e skolnan ta haña lès di ahedres, nan ta haña lès di por lo ménos un muzik instrument, ke men instrumento musikal, nan ta haña lès tambe di por lo ménos un deporte, por ehèmpel kickboxing òf nan ta haña weightlifting. Nan ta haña tambe naturalmente e guia pa ku nan materianan di skol, pero einana nos ta trata di hinka e formashon di e mucha den su totalidat den otro. Pero e parti di deporte tambe nos ta mira komo un un punto hopi importante. Por ehèmpel e aña aki komo direktiva di skol nos ta bezig wak tur nos dosentenan di formashon físiko pa pone nan na e tipo di enseñansa ku ta mas ya, mas atraktivo pa nan, pa nan por hasi nan trabou mas mihó. Pero nos skolnan spesial, einanan, den skol spesial bo tin un tiki mas libertat pa duna forma na e enseñansa. Anto, por ehèmpel, nos skol MLK, Ku ta moeilijk leren pa kinderen. Anto plus AGO tambe. Einan bo ta haña hopi variedat di aktividat. Ke mene muchanan ta haña plantashon, nan ta haña kuido di bestia. Nos tin un skol MLK ku tin su lokal di músika, kaminda ku e muchanan ta siña, por ehèmpel, aña pasá ta tin un grupo ku a siña toka brassband, nan a presentá diferente kaminda. Ke men den nos skolnan amplio i tambe den nos skolnan spesial, einanan nos ta hinka, nos tin un tiki mas espasio pa por hinka e formashon di e hende den su totalidat. No, e ta great. Great di tende esaki sigur sigur, pasobra mi ta kere ku e ta yuda e mucha, e hende forma, pasobra al final nos ta pidi mucha, pero e mucha ei Mi ta con ehempel, ami ta bes nuebe aña na Hulanda, ma bin con yu, e te amigo nuebe aña, awe tin diesocho aña yu mi den cas again, anto un homber tin den cas, pero nos tin cu forma e homber ke muhe pa comunidad mañan cu Dios ke. Anto cu esey, esey mi no ke bisa cu nos ta eynan, pasobra tin espacio pa mas mehoracion, anto tin espacio tambe pa lag'e bira un normal. Ke me no mester ta algu eksepshonal ku na tal skol tin tal òf na tal skol ta mira e mucha holístikamente, na tal skol nan ta haña músika, anto na otro skol no. Ke men e mester bira un estandarte den nos komunidat. Me einan nos ta, nos no ta ainda, ta einan nos tin ku kana yega. Kana yega, si, sigur. Un punto mas hopi importante segun mi den kura di skol, digitalisashon. Mi sa ku e ta un trabou pisá, pero Aki na Hulanda práktikamente nan sta bringa ku hende saka telefòn ku saka tablet for den klas pero bon bo biba sin e kos i gewoon bo bida ta dèri un doi dje e mucha na skol tambe si no tin algu digital su dilanti hopi bia e lès ta bira difísil. Kon esei ta na Kòrsou? Ki direkshon nos ta bayendo ku esaki? Anke mester bisa ku tin paisnan ta sakando e kos aki bèk hinkando buki bèk den enseñansa pero kon kon nos ta awor aki na Kòrsou i unda nos ta bai? Tur kos ta balansa. Kier men muchu di un kos no ta bon, tiki di un kos tampoko no ta bon. Awor aki e pregunta ta pa ku Kòrsou, di mes atrobe tin diferenshanan grandi entre direktivanan di skol, pero tin diferenshanan grandi entre skolnan den un direktiva di skol tambe. Si mi kue dos mes komo ehèmpel, nos tin skolnan di fundeshi kaminda tur skol, tur klas tin digiboard. Kaminda ke muchanan tin tablet òf tablet ku por repartí, kaminda ku dosentenan ta duna lès digitalmente i tin métodonan ku ta konopá na e digiboard, pero nos tin skolnan tambe ku ta usa bòrchi di krijt di ántes. Mei mei ei bo tin skolnan ku televishon smart. Bo tin asina tantu variashon awor aki den nos enseñansa pa motibu di finansiamentu, ke men ku si ta riba donashon e skol ta drai òf si ta mayornan ta organisá e parti di digitalisashon, pero loke ku nos komo direktivanan di skol i direktiva di skol, den e kaso aki dòs ta hasi si, ta sòru pa nos tin personanan ku ta eduká riba e parti di digitalisashon. Mi aña pasá, por ehèmpel, ocho di nos dosentenan a kaba e estudio di Digitaal Geletterdheid Expert. Anto nan tin e tarea pa traha un maneho práktiko pa den skol, pa asina tur skol por sigui krese digitalmente. Ke men e parti di digitalisashon e ta nesesario dikon? Pasobra digitalisashon no ke men tablet ku telefòn anto ku digiboard so den skol. E kier men tambe un sistema digital pa por sigui e mucha. Sistemanan digital pa por forma of traha pruebanan, pruebanan formativo. Kon pa mira, an, ok, adaptivo. E mucha aki ta akinan, e otro ta ayananan, esaki tin su propio leerlijn, e otro tin un otro leerlijn. Kier men, esei tambe ta digitalisashon. Kier men, no nesesariamente e mucha mester ta henter dia riba e tablet of e docente mester ta henter dia riba e digiboard, pero bo por kombiná, pero e parti di digitalisashon patras di kortina, esei ta hopi importante, anto e balansa den klas pa ki ora si, ki ora no, i kon si i kon no, ta esei ta hasi ku e por ta un éksito si òf no. Aña eskolar nobo ku ta bini aki, kiko ta retonan ku bo ta bisa den e aña eskolar aki dòs lo sòru di atendé e retonan aki? Bon, e aña eskolar aki ta un aña kaminda ku nos mayoria di nos kabesnan di skol ta kontinuá ku nan estudio di vakbekwaam schoolleider. So aña pasá na final di aña nos a kuminsá ku e trayekto aki huntu ku Fontys Hogescholen di Hulanda, kaminda ku nos ta bai inbertí den formashon di nos kabesnan di skol mes. Anto esaki ta pa stimulá ku nos ta traha mas stratégikamente, anto kaminda ku nos ta pensa riba e enseñansa ku nos ke tin, anto no solamente e enseñansa ku nos tin aktualmente. Kier men e E direktornan di skol i tambe nan adhunto ta pasa den diferente fase ku ta hiba nan na e next level di ta un lider di skol. Men esei ta un trayekto ku nos ta bai kontinuá pasobra kaminda ku bo tin diferente persona òf kaminda ku bo tin un grupo ta karga un sierto pensamentu bo ta yega un tiki mas leu ku kaminda bo tin un dos, tres, kuater persona ku ta bai den un sierto direkshon. Men esei ta un stap hopi importante pa nos direktiva di skol. E aña aki, aki dos siman, nos ta bai batisá tambe e aña di Mi ta Outéntiko. Aña pasá nos a kuminsá ku dos den balansa, ku ta e hende i kontenido. Anto awor aki nos ta bai sigui, nos ta bai profundisá den e hende. Men ken abo ta komo persona, Anto den bo autentisidat, kon bo por yuda e otro pa tambe ta autentiko i aseptá i tambe wak e talento di e hende en bes di su debilidatnan. Kuminsá na bo mes pa bo por sigui na e mucha. Men esei ta bai ta sentral den e aña aki serka nos. Anto naturalmente nos ta sigui tambe ku e parti di standardisashon di kon nos ta midi kalidat. den nos skolnan, anto kon nos ta traha pa nos skolnan por tin e mesun kalidat òf un kalidat haltu segun e e grupo ku nan ta sirbi. Ki trayektonan ku bo ta bisa esakinan por ta trayektonan ku ta difísil pa nos por handle ku nan den e aña eskolar aki, pero nos tin bista riba nan sí? E retonan ku nos tin ta loke mi ta kere ku rònt Kòrsou i tur kaminda tin ta di un banda e parti soshal emoshonal di e grupo ku nos ta traha kuné, tantu e muchanan komo e e dosentenan, ke men komo ta yega na hendenan ku ta motivá pa duna lès i pa siña. Pasobra e muchanan mester ta motivá pa siña, e dosentenan mester ta motivá pa duna lès. Tin hopi dosente motivá, pero nos sa tambe ku tin bia retonan di bida òf retonan, disgustunan, keseinan tambe ta pone ku dosentenan tambe por ta ménos motivá, ke men esei ta algu ku nos ta trahando kuné. Esei ta reto. Otro reto ku mi ta mira ta e parti di tòg kolaborashon anto desaroyo di nos skolnan, pues e parti di kalidat. Men komo ta hasi aña tur hende riba e punto kaminda ku ta kalidat tur hende ta traha p'e, anto kaminda ku bo por midi e kalidat tambe, anto ku bo pone komo meta pa bo subi esei. Ke men esei ta algun dje retonan ku mi ta mira pa e aña aki, pero nos ta riba e kaminda. Aki aya por tabatin ku trèk mas tantu akinan, trèk ménos ayananan, pero eseinan ta kosnan ku nos mester traha riba dje. Riba dje. Ok. Pero e mi ta imaginá ku e retonan aki ta riba mesa pone tambe ke men ta kosnan ku konhuntamente ku esunnan ku mester sostené dòs den e kambionan aki, bosan ta trahando riba nan tambe. Sí, nos tin diferente trayekto nobonan den dòs pa ku nos muchanan. Ke mes tantu trayekto riba parti di idioma di instrukshon, nos tin trayektonan kaminda ku awor nos ta bai prepará pa skolnan ku òf un skol, un departamentu ku por duna lès na ingles den VO, anto dirigí riba deportistanan, loke ku nos a papia hoy. Esei di aña ki nos ta prepar'é pa aki pa 27, 28 nos introdusié na un di nos skolnan. Nos tin un proyekto tambe hopi bunita ku nos ta yama Groeiklas. Esaki ta un proyekto speshal pa muchanan ku eigenlijk ta bai kai den enseñansa di AGO, ku ta praktijkonderwijs. Pero kaminda ku bo tin indikashonnan ku ta bisa e mucha aki por mas ku AGO. Anto nan ta bai den e groeiklas, anto e groeiklas ta dirigí riba yuda nan ku idioma, pasobra hopi bia nan ta bini di un skol ku por ta ta papiamentu so nan haña lès na dje, pero awor nos ta siña nan kon pa usa e papiamentu i e hulandes, anto kaminda nos ta traha riba e komportashon. Henter e programa ta hinká den otro di tal forma ku bo ta. traha ku e mucha ku mentor, e mucha tin un mentor kasi personal, e mucha tin hendenan pa sostené, e manera ku e dia ta hinká den otro tambe ta pa sostené e hiperaktividat di e mucha, pa evitá ku ta remedi so ta pone ku un mucha por komportá, pero nos ta hinka hopi moveshon den e programa pa asina e mucha por siña regulá i balansá su mes. Nos tin un otro trayekto tambe ku nos ta kuminsá pa muchanan ku tin ku drenta enseñansa spesial, pero ku ainda no sa ta unda nan mester ta eksaktamente. Kier men nos tin diferente proyektonan ku ta dirigí riba e parti di wak kiko ta nesesidat di e mucha, anto pa nos por sirbi mihó. Sí, e ta interesante pa tende e e e detayesnan aki. Mi ta sintiendo ora mi skucha bo papia, mi tabata un tiki serka di e mundu di AGO un tempu, anto mi ta sinti ku tin un desaroyo pa e mucha ku lastimamente nos komunidat ta krea un stèmpel riba dje. Anto mi ta kere e mucha ei ku por ta tin mester un tiki mas sosten ei sigur. Si nos dun'é e sosten nesesario, nos ta saka e, nos ta yama nan antes aña, promé ku mi tempu nan ta yama nan e arbeidersnan ku nos tin mester pa mantene nos ekonomia. Pasobra for di e muchanan ei bo ta saka e bon mekániko, e bon tur e e trabounan difísilnan ei, ta for di e muchanan ei bo ta saka nan. Anto si nos no watch out, mi por bisa saka seka, Sa mi bis'é, ami ta un djo mayornan ku hasié, bo ta kue yu bai Hulanda kuné, anto primero ku bo pensa, e yu tin un trabou te aya pasobra Hulanda si ta krea moldia e mucha ei pa e yega nanan. Anto mi ta kontent di tende e forma ku bo ta splik'é aki, bo ta te asta splik'é den un forma sin krea stempel. Semper bai nos a tende ku stempelnan ta wòrdu krea, anto bo ta bo ta skohe bo palabranan masha bon mes pa bo krea e positivismo den lokual ku bo ta splika. No, pero esei mi ta kere den dje si, pasobra mi no ta kere den esun ta mas mihó ku e otro òf esun si tin potenshal e otro no, pasobra nos tur tin potenshal den nos forma. Anto esun tin mester dje otro pa e por e por crece. Pasobra tantu bal bo tin tur e sèn, bo ta sinta den banco, bo ta sinta trai bo computer, pero no tin niun hende pa traha bo cas pa bo. Kier men, esun cu tin cu traha bo cas ei por ta bo ta sabí pa cu cifra, pero bo no ta sabí pa con hinca e muraya den otro. Anto, ainana bo tin cu bai balora cada hende den su talento. Anto, esei ta loke cu awor mi ta bisa cu ta e reto cu bo tin, no? Pa bo haña tur hende pa pensa di e forma ei. Ke mi ta mira meneer Kratz, ok, ke meneer Kratz ta? Juan, ok, e ta un bon locutor. Of e ta un hende ku ta gusta hasi pregunta. Ta nos bisa nos bai bek na skol. Meneer Kratz den skol. Por ta kada be dede ta keda subi. Dede ta keda subi. Mi ta imagina mi kaba, no? Mi no a mira bo den skol, pero mi ta imagina mi. E dede ta keda subi, dede ta keda subi. Un docente por bisa, ay, ma bon. E mucha aki ta keda puntra, puntra, puntra. Pero djeinanan e mesun docente por disidí, bo sa kiko? Abo ta bai puntra tur hende den klas kiko nan ta hasi despues skol òf kiko nan gusta hasi. Bai entrevistá e muchanan. En bes di pone un stèmpel negativo riba e mucha ku bo ta puntra puntra kansá mi, bo ta bisa e mucha, oke, bo gusta puntra? Ah, bo ta puntra, awor ki bo a puntra A. Awor, ora ku bo puntra A, bo ta puntra, por ehèmpel, ki e vrou su nòmber ta? Esei ta un pregunta fásil. Anto, ora abo por bai yuda e mucha tambe, bis'é, oke, bo por puntra hende tambe, kiko e nòmber ta nifiká? E ora bai un laag de verdieping. Por ta hende ku ta gusta puntra ei, den su talento e ta haña motivashon pa ta ken e ta, pero tambe e ta siñando. Ke men esei ta un manera di pensa ku nos tin ku traha hopi kuné den nos enseñansa. Pero bisando esaki si, bo tin ku bai kambia bo dosentenan su Esei mi ta bisa. Esaki la kambia kaba. Bo tin ku adaptá bo dosentenan paso ami te mi tin di skol ta outoridat un dosente ta tira bo boka men te awe, awe por ehèmpel No, ta ayera. Juffrouw Zimmerman a si ay, m'a manda un pabien. Anto ora ku mi a mira promé e sistema outomatisá mes a skribi bo, m'a delete kambi'é i hasié juf. E e respèt ei ta keda pa semper bai pa pa juffrouw Zimmerman kambi'é en en ta kambia mas. Sí. Pero e tempu dje awor ke mucha ta otro, e mucha ta wak juffrouw ta baila tumba, e mucha ta wak juffrouw riba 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 TikTok, e mucha Sí. Bo mes Di mes Di mes wak mira e mucha, rekonosé e mucha su talentonan òf su posibilidatnan ta pará lòs for e rèspèt. Pasobra awor aki nos un di nos balor núkleonan ta igualdat i libertat, anto ku inklusividat. Pero nos ta bisa e libertat di esun ta kaba na momentu ku e tochi e libertat di e otro. Kier men, naturalmente bo ta haña espasio pa ta ken bo ta. òf nos ke tre krea e espasio ei, pasobra esei ta un dje retonan ku bo tin ku haña tur bo hendenan den e direkshon. Bo ta krea e espasio ei, pero esei no ta pone ku e rèspèt ta kita. Pasobra bo por tin espasio pa ta bo mes, pero ke tu bai respetando bo dosente, pero tambe abo komo dosente respetando e mucha. Pasobra ora bo respetá e mucha, bo ta haña e rèspèt bèk. Kier men, ta dos kos diferente. Rèspèt por keda kreando espasio ke tu bai mas espasio pa e mucha. Pasobra tin hopi dosente ta traha asina i kaba, pero bo ke pa e ta un forma standardisá ku nos dosentenan ta traha. Ok. Nos ora a bula bai hopi leu. Abo a drenta bo vakansi entre tantu, ku mi ke mi ke duna espasio pa bo por disfrutá tambe di bo dia libernan. Pa nos finalisá, duna mi un mensahe ku abo tin na pueblo di Kòrsou. No, permití mi, permití mi un un punto mas hopi importante mi trata, hopi hopi importante. Kurá di skol nos tur ta mira kada bes den notisia, muchanan kosnan robes ta tuma lugá, tin agreshon, bullying, nos ta mira tur ora riba social media, agreshon di dosente, tur e kosnan ei. Kon boso ta deal kuné? Anto kiko bo ta kere nos mester hasi riba e tópiko aki? Bon, kon nos ta deal kuné? E ta algu, e ta hopi imprevisto, hopi bia. Pasobra hopi dje kosnan ku ta sali den prensa no ta algu ku bo por a premirá ku ta bai pasa. Pero loke ku nos ta trata di hasi ta pone énfasis riba tin e rèspèt pa otro. Tin hende ta pensa ku mester sera kura e skol pa dosente, por pa mayor por ehèmpel. Mi no ta un fan di e parti ei, pasobra skol mester ta kaminda ku henter famia mester ta wèlkom, pasobra skol ta den bo triángulo bo ta traha, ku ta skol, mayor i mucha. Men ta difísil pa bo ekskluí un dje partinan for di e triángulo. Pero ta algu ku nos ta pensa hopi riba dje, anto e direkshon ku nos ta bayendo awoki komo direktiva di skolnan públiko ta fortalesé e mucha. Pasobra un mucha hopi bia no tin grip di e milieu ke ta bin for di dje òf e komportashon di su mayor. Pero bo por yuda e mucha si fortalesé su propio komportashon i yud'é tambe karga e responsabilidat pa ku su komportashon. Anto esei ta loke ku nos ta trahando riba dje, di mes bo ta spòt aki aya muchanan ku bo por bisa ku ta den risiko pa tin mal komportashon òf ku tin mayornan ku bo ta bisa no ta sostené e bon komportashon di e mucha, anto einan nos ta bai traha ku e mucha. Nos ta spòt nan den skol, nos ta kuminsá duna nan guia preventivo, promé ku baka hoga na pos nos ta kuminsá guia e muchanan pa nan mes por hasi bon eskohonan. Mi mester wak nos un grupo hopi chikitu ku ta traha esei, pero ta den e direkshon ei nos ta bai. Fortalesé e mucha pa e por ta un mihó persona pa nos komunidat. Esei ta nifiká ku e grupo aki ta duna sosten tambe na e dosentenan tambe, por ehèmpel? Bo bo tin. E grupo ta mira e mucha, e por wak kiko ta pasa ku e mucha den klas, pero si e grupo mester nota ku hepa e manera ku e dosente aki ta aproksimá e mucha no ta e forma mas mihó pa evitá ku tin problema, ta papia ku e e maestro en kuestion, ta papia ku direktiva di e skol tambe pa asina por yega na un mihó aserkamentu pa ku e mucha. Ke men esei ta e direkshon ku nos ta trahando den dje awor aki, di mes ta diferente área tin mester di atenshon, anto hopi bia bo no por kubri tur área simultáneamente, pero e aña aki, aña pasá nos a kuminsá kuné kaba eigenlijk, nos ta dirigiendo nos mes riba e fortifikashon di e mucha su komportashon. Ok. E, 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 esnan ku ta traha den e área aki nan ta spesialisá paso nos ta tene gritu di trahadó sosial den skol, trahadó sosial den skol. Tin ora mi ta mi ta deseá masha hopi mes pa nos tin hòmber i muhénan ku eksperensia di kaya pa nan ta den kura e skol, pa nan atendé òf pa atendé no ta palabra, pa nan kòmbersá ku nos muchanan. Bo sa bo a yaba ku un par di gai ku ta bai gym Train ku nan nan bin duna ehèmpel den den ku skol i kon kos mester ta. Antes nan ya, un diesinko aña pasá bo ta tin un grupo di polis, der tabata hasi el a bai skol bai duna splikashonnan. Kiko nos tin un komite? Ki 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 ta e grupo ku ta yuda òf duna e sosten aki? Nos tin NN, kier men nos tin nos trahadonan sosial den skol òf schoolmaatschappelijk werkers ku ta traha ku terser partinan tambe, pasobra hopi bia ta problemanan multiple tin den den kasnan. Mi hopi kos pareu. Nos trahadó sosialnan ta trapa ku esei. Nos tin un tim di trahadó sosial ku ta bishitá nos skolnan. Nos tin naturalmente tambe guiadó interno, remedial teachersnan ku ta den e sistema di skol. Anto aña pasá nos a. kuminsá ku un grupo ku ta diverso òf mi lo no ke bisa eksperensia di kaya direktamente. Sí, no, pero e palabra kaya ta kai muchu duro. Sí, eksperensia di bida, e por ta kaya, pero e ta bida tambe, pasobra e grupo ta hopi variá den e sentido ku den e grupo nos tin un persona ku tabata polis, pero ku na un dado momento den su bida el a yega na e e realisashon ku epa mi no ke traha solamente pa kue esun ku a hasi malu, pero mi ke traha preventivamente, mi no ke mira e muchanan aki den prizòn, pues mi ke bai traha ku nan promé. Me nos tin e persona ei, nos tin un otro persona tambe ku hopi eksperensia ku traha ku muchanan ku problema di komportashon. Di otro banda nos tin hendenan ku un persona ku a bin for di Hulanda ku a traha den Leger des Heils. Nos tur sa kon pisá trahamentu den Leger des Heils ta. Mi sa, mi a traha den, mi primer bia abi ku mi a traha wadi den, mi a bin kas awa no wowo. Eksaktamente, ke men hendenan ku a traha den un konteksto asina, anto ku awor aki ta bai dediká nan mes na traha preventivamente. Anto asina nos tin tambe un otro persona ku ta traha ku muchanan kasi terapéuticamente ku kabai keseinan pa yuda nan ya dominá nan komportashon. Ke men nos a traha un grupo chikitu di sinku persona ku tin e eksperensia di pafó, pero hopi bia ta hendenan madurá si, kuarenta aña gemiddeld nan tin, ku a pasa sierto kosnan den bida, anto ku na un dado momento nan ta pone, no, esaki mi ke ta, mi ke yuda e mucha, papia ku e mucha, anto hopi bia nan tin e komprendementu di unda e mucha ta bini tambe, ku e barera di komunikashon ta baha, ke men ku muchanan ta konfia nan hopi lihe, nan ta papia ku nan hopi lihe, anto nan tin un forma di papia ku ta yega na e kurason di e mucha tambe. Ke men nos a kos skohe pa NN, kaminda ku nos ta traha bèrdat ku e trahadónan sosial, ku tur hendenan ku e papelnan, sikólogonan, logopedista, ku tur eseinan ku por traha ku e muchanan, pero tambe ku esnan ku ta trahadónan pedagógiko, pero ku un eksperensia ku ta hasi nan úniko ku por yega na e muchanan. Tin ora bo ta maneha informashon den trabou aki bo por usa. Mi ta speriendo ku bo sa tin kombershon kuné bo sa tuma na trabou. Sí, ke? Mi ta spera. Di no ta traha den un sistema strukturá tambe ta pone ku bo por logra mas. Sí, sigur, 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 sigur. No, mi, mi sa di un par di hende den e grupo ei, anto mi ta kere e grupo ei ta bon, anto mi ta spera boso por amplia ke di seis hende den e komishon ku ta bai tin otro siman ei. Bo sa mas ku mi. Ma mi gradisí bo inmensamente ku bo ta tei seke nos awe. Shonang, pa esnan ku ta wak e programa, nos ta graba e programa aki, ke men di por ta p'esei aki ai bo ta sinti mi ta bisa un kos otro. Anto señora Leona ta bai disfrutá di un vakansia ora, òf ta disfrutando di su vakansia ora aki. Anto mi ta spera ku asina bo bin bèk, bo sigui ku e mesun ánimo, ku e mesun energia. Kon bai e programa bai? Great. Entrevista tabata tin su profundidad. Anto algun pregunta tambe otro for di normal. Kier men mi a, sí, mi a aprecia e invitacion y tambe a disfruta dje momento aki hunto cu bo. Ora mi a bin ku e idea di e programanan aki, mi a konsultá ku kuater hende, tur kuater hende a bisa mi ku mi tin invitá bo, p'esei mi a bin ku abo promé. Ku mucho gusto. Danki, te despues. Bo, ok, un felis anochi. Aha, yo. Shonan, nos a kombersá ku Nihaira Leona, direktora di dos. Manera mi a bisa mi ta bin un di programa dediká riba enseñansa, dediká riba aña eskolar nobo ku nos ta bin kuminsá kuné. Pasobra meskos ku nos ta atendé ku e polítika ra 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 ra, nos mester dediká tempu na esakinan tambe. Mañan ku Dios ke, si bo ta wak riba chat e programa aki, mañan ku Dios ke, si tur kos kanda bon mi ta bai tin Meneer Sambo di polis, Elbert Sambo, mi ta bay combersa cu ne riba e campaña nobo cu nan a lansa ey. E campaña, e nomber ey, si e nomber ey. Nos ta bay atende cu e nomber ey ta e mañan cu Dios kier. Un cos ta importante, wak pa bo cosnan ta na ordo. No busca pa critica e nomber, wak pa bo cosnan ta na ordo. Te hasta ora bo ta biba yu scol, wak pa bo cosnan ta na ordo. Ey, danki di a sigui nos y laga nos bisa te otro bia. Chau, chau. Pa análisis y opinion, entrevista ku. Pa informá bo den tur tópiko, entrevista ku. Objetividad ta nos mishon y nos vishon. Entrevista ku. Polítika, farándula, aktualidat. Entrevista ku. Dunando bo konfiansa.